«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Рынок. Баҙар. Обрушить рынок. Баҙарҙы емереү. Обрушить рынок. Баҙарҙы емереү. Радий Хабиров заявил, что готов обрушить рынок строительства жилья, чтобы навести порядок. Радий Хәбиров тәртип булдырыу өсөн торлаҡ төҙөү баҙарын емерергә әҙер булыуын белдерҙе. Радий Хабиров заявил, что готов обрушить рынок строительства жилья, чтобы навести порядок. Радий Хәбиров тәртип булдырыу өсөн торлаҡ төҙөү баҙарын емерергә әҙер булыуын белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».